hommikust kõigile ja ma olen juba tegelikult kohvi joonud. Ma pesin hambad ära, ma ei tea, miks ma selle hambarja võtsin. Ma tunnen, et mul on juba endal ka üks silm nagu natuke punasem ja siukene udune. Ja ma panen endale väikse meigi peale, kuna mul on vaja poodi minna koos vanaemaga. Ja siis mul on vaja enda auto ära tuua remondist. Ja siis ma pean käima kvartalis, kuna me Kennuga teeme ühe video, siis mul on sealt vaja asju osta. Roven on juba lasteaias, Kaspar viis ta ära, ta ei tahtnud sinna minna, nagu iga päev, tahab endale vaba päeva. Seega on suht keeruline hommikuti Roveniga teda lasteaeda saada. Vahepeal läheb ilusti võibolla kord nädalas, aga rohkem ma ei taha sellel teemal peatuda, sest on see on nagu nii väsitav teda kogu aeg sinna meelitada. Et vahepeal see ei toimi nagu üldse. Tšau! Ja nüüd meil on kaks silma kinni. Ja emel on ka ilmselt silmad punased varsti. On silmad punased. Ei ole, mis udujuttu sa ajad on ju. Jah, mis udujuttu sa ajad, sa nii armas oled ja. Meil on vaja mööda pääseda vabandust. Pane silmake kinni. Pane kinni. Emme tee puhtaks silma. Kavilla! Kas sa saad märid emme ära kõik? Kas ma tegin endale meiki või? See on siga. Kõik, mis ma siis tavaliselt teen, kui ma tahan välja minna, on see, et panen jumestuskreemi. Kindlasti pruunistaja. Siis mul on vaja kulmud teha, sest mul on kulmud alati nagu mingid kaks harakat. Karvad laiali ja siis teine on ilma karvad. Seega paar kulmukarva võiks olemas olla. Aga üldiselt nagu ma väga meiki ei kanna. Ma kirjutasin nüüd Tartus ühele tüdrukule ka, kes teeb kulmude püsimeiki. Ta teeb väga hästi. Ta on mul ühele sõbrannale teinud ka ja tal väga hästi püsivad ja ta on ülirahul ja mulle väga meeldib see kuju. Seega ma kirjutasin talle, aga ma pean ootama kuni imetamisest umbes 6 kuud on möödas. Praegu on mingi september, oktoober, november. 4 kuud alles möödas. Seega natuke ootama, et enne suve tahaksin nagu proovida need kulmud endal ära teha, sest mul oleks vaja nagu paremat kuju ja seda on päris raske ise teha. Eile reklaamis Facebookis keegi koristaja ennast. 6 eurot tund on ju. Aga see on kuskil Tallinnas ja Pärnus. Aga miks Tartus? Kas keegi Tartus on? Keegi koristab 6 euro eest tunnis mul korterit korra nädalas. Palun, võta minu põhendust. Aitäh. Väike viineri pirukas. Tšau! Looju päev, ne on pime. Kus vanema on? Kus on vanema? Vaatame, mis head saadeti. Ei ole! Mis asi see veel on? Vaata! Ready, set, flamingo, go! Soovime sulle ilusat saabuvat jõuluaega! NYX Professional Makeup. Nad pole mulle kunagi ühtegi pakki nagu saatnud. Mitte kunagi. Aga see on L'Oreali kaudu. Need on nagu ühtne firma. Aga ikkagi nii lähe. Ma pole kunagi midagi NYXit nagu saanud. Ei koostöö raames, ega ka niisama. Paneme selle siia vaatame, mis siin pakki sees on. I'm so excited. I cannot hide it. Dun, dun, dun. I know. I think I like it. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Oh my god, siin on nii palju erinevat kraami ja need on kõik eraldi kottide sees või? Nagu päriselt või? Need ongi need huuleläiked, need buttergloss'id, mis on ülihead.
Ja see on läbipaistev, kui ilus see on. Illuminaator, nagu siuke läikega ilmselt põskedele. Kui ilus toon see on. Vautsi, super kena ju. Kui ilusad pakendid, see on ka mingi huuleläge. Maasika, fleks, punane, küüneviil, siiru, viiruline. Ma polegi sellist näinud. Soft cheek tint, see on põskede jaoks ja siukene. Granaatõuna maitsega, säraandev, arbuusi maitsega. Oh, see on sellise otsikuga veel. Very nice. Ma tunnen seda arbuusikas. Ja väga mõnus huultel. 10-10. Keha ja näo tempel. See on tähega. Ja sulle kindlasti meeldib see. Oh, kas tuli? Tuli paremini. Oh my god. Wow, see on selline täiega matt. Mega ilus. Mega ilus! See ongi Nixi surprise box. Siin on 24 toodet. Kui keegi teeks mulle jõuludeks sellise üllatuse jõuluvana pakki sees. Nagu mul poleks mitte midagi muud vaja. I know, I know, I know. I think I like it. Sinna paneme ja. Mm-hmm. Ja. Lähed oma tooli peale või? Lepotame niimoodi. Oi kui jaa. Ah, koja. Lähme vennale ka järgi varsti. Ei lähe, okei. Okay. Aga vanaemale lähme ka järgi. Ei lähe, okei. Okay. Okei, okay, ma käisin kvartalis ja Kennuga filmimiseks on nüüd need asjad olemas. Need on siin kotis ja... Mis pood? Mis pood? Ma läksin jumala hulluks seal. Krabasin kõike, mida nägin. Oh my god, mis valik lihtsalt. Ma lähen sinna kindlasti tagasi. Ja kindlasti. Ma kauba vastuvõttu ja edastan poodidesse edastan. Kinno minna. Mul on kaamera ilusti armatuurile kinnitatud, seega ma ei hoidnud seda käes, kui ma filmisin. Nii et ärge tõrelege minuga. Üleval toas näeme. Ja siis täna õhtuks pasta kanaga. Ma ei tunne, sa jääd seda kahvlit sööma või? Kas sa tahad rääkida sellest? Miks emme tekid ja asjad seal kõik on, ju? Melune saa. Mis asi? Melune saa. Aa. See on imelik tuuli, et praegu vaikus. Paned sa tähele seda, va? Mis nad teevad siin? Kas minu preili on? Siin. Minu kohvi. Kas sa pesed käsi või? Muidugi. Peale. Noh, peale. Mis siin toimub? Kuksus ära! Meil on siin selline. Tema nimi on Plupsti. Plupsti. Selline. Ühe silmaga.